Коми отсалас Рытыв-Войвыв кытшса суседъяслы. Кольӧм лунъясӧ Карелияын киссис ыджыд дамба, таысь ойдісны посёлокъяс. Кодкӧ весиг доймис, эмӧсь и вошӧм йӧз, висьталіс республикаса юралысь. Став Россияса регионъяс — тайӧ ыджыд семья, а семьяын век колӧ отсавны, содтіс Владимир Уйба. Регионса видз-му овмӧсъяс водзӧ пуктӧны турун. Таво колӧ ытшкыны да куртны матӧ 30 сюрс гектар. Та йылысь висьталіс республикаса юралысь. Заптісны нин матӧ 12 сюрс тонна турун, та планысь 37 прӧчент. Работы по заготовке кормов продолжаются. Сельскохозяйственные предприятия сейчас делают максимум для того, чтобы обеспечить животных качественными и сбалансированными кормами. Ну и, конечно, очень важно сегодня действительно всем выполнить свои объемы по заготовке, ну и хорошо подготовиться к зиме. Му вылын зільысьяслы отсасьӧ регионса правительство. Войвывса овмӧсъяслы вештісны матӧ 17 миллион шайт. Та весьтӧ найӧ вайисны кӧйдыс. Комиын видз-му овмӧсын зільӧмысь ыджыдджык пенсия босьтӧ 1381 морт. Та йылысь юӧртіс Россияса социальнӧй фондлӧн регионса юкӧн. Унджык сьӧм вештӧны налы, коді уджаліс тайӧ тэчасас 30 воысь эз этшаджык. Та дырйи коліс зільны специальность серти, мый индӧма Россияса правительство. Татшӧмыс матӧ 500, на лыдын механизатор, мӧс лысьтысь, слесарь да уна мукӧдӧн. Сыктывкарын водзӧ лӧсьӧдӧны Октябрь шӧрин дорысь общественнӧй ин. Меститчӧ сійӧ Пушкин нима да Советскӧй уличаяслӧн туйвеж дорын. Та йылысь юӧртіс юркарса мэр Владимир Голдин. Подрядчик лӧсьӧдіс подувсӧ, уджыс вӧлі зэв уна, коліс жуглыны важ керкаяслысь подувсӧ, мый водзын тані сулалісны. Скверсӧ кутасны мичмӧдны кык тшупӧдӧн, таво лӧсьӧдасны подувсӧ, а локтан воын садитасны пуяс да пукталасны лабичьяс. Ставсӧ вӧчӧны «Карса лӧсьыд гӧгӧртас» федеральнӧй проектлӧн оланін да «Карса гӧгӧртас» уджтас подулын. Августын Сыктывкарысь бара на позяс лэбны Турцияӧ. Та йылысь юӧртӧ Комиавиатранс. Лун вылӧ лэбны позяс август медводдза, октябрь 25-ӧд лунӧдз. Таӧдз тайӧ рейсъяссӧ бырӧдлісны нин, но шуисны бӧрнас лӧсьӧдны.